Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Министрсен кабинечӗ ҫӗнӗ йышпа пӗрремӗш лару ирттерчӗ. Ачасене шыв перекетлеме вӗрентеҫҫӗ. Республикӑра эко-уроксем иртеҫҫӗ. 1000 градуслӑ кӑмакара 20 килограмм наркотик ҫунать. Наркополицейскисем приговор вуланӑ хыҫҫӑн ӗҫ япалисене тӗп тӑваҫҫӗ. Транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ пулнӑ Владимир Филиппов малашне Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн пулӑшуҫи пулӗ. Вӑл пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ чукун ҫул строительствине тата сывлӑш транспорчӗн ҫулҫӳревне йӗркелесе пырӗ. Транспорт министрӗн тивӗҫӗсене вара Владимир Доброхотов пурнӑҫлӗ. Унччен вӑл Шупашкар администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ пулса ӗҫленӗ. Унтан Дорокс пӗрлешӳ директорӗнче вӑй хунӑ. Асӑннӑ организаци Шупашкарти урамсене тирпей-илем кӗртессипе тӑрӑшать. Владимир Доброхотов хӑй ертсе пынӑ тапхӑрта производство тупӑшӗ ҫулталӑкне 800 миллион тенке ҫитнине пӗлтерчӗ. Ӗҫ укҫи 2011 ҫултанпа виҫӗ хут ӳснӗ. Михаил Игнатьев ҫак опыт министерство ӗҫӗнче те самай пулӑшасса шанать. Шупашкарти ҫурт-йӗр таврашӗсене пӗтӗмпех тирпейлесе ҫитермелле. Ҫӗнӗ Шупашкарта тепӗр 100 картише хӑтлӑх кӗртмелле. Бюджетран уйӑрнӑ кашни пуса халӑх ырлӑхӗшӗн тӑкакламаллине каларӗ вӑл. Паян ирхине вара Михаил Игнатьев Чӑваш наци конгресӗн вице-президенчӗпе Константин Яковлевпа тӗл пулчӗ. Ӑна культура министрӗн пуканне йышӑнма сӗнчӗ. Константин Яковлев ӗҫ биографине вӗрентекенрен пуҫланӑ. 2002 ҫултанпа Тутарстанри чӑвашсен культура автономине ертсе пырать вӑл, философи наукисен докторӗ. Михаил Игнатьев Константин Яковлева туризм тытӑмне уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрма ыйтрӗ. Халӗ республикӑра икӗ пысӑк проект пурнӑҫланать. Амазония тата Ясна. Унсӑр пуҫне агротуризма аталантармалла. Нацисен хушшинчи хутшӑну та пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Лару-тӑру лӑпкӑ, анчах республикӑра мӗнпур халӑха пурӑнма хӑтлӑ пулмалла. Константин Яковлев Тутарстан Президенчӗ ҫумӗнчи нацисен ыйтӑвӗпе ӗҫлекен канаш членӗ. Ҫавӑнпа та ку ыйтусем уншӑн ҫӗнӗлӗх мар. Культура министрӗ пулнӑ май ытти регионта пурӑнакан чӑвашсене пӗрлештерессишӗн те ӗҫлессине каларӗ вӑл. Ҫапла майпа паян Министрсен Кабинечӗ туллин йӗркеленчӗ. Михаил Игнатьев министрсем пирки калакан юлашки хушӑва алӑ пуссанах ҫӗнӗ правительствӑпа пӗрремӗш лару ирттерчӗ. Михаил Игнатьев канашлу пуҫламӑшӗнче министр должноҫӗнчен хӑтарнисене пӗрле ӑнланса ӗҫленӗшӗн тав турӗ. Культура министрӗ пулнӑ Вадим Ефимов Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Пурлӑх министрӗ пулнӑ Анатолий Кузьмина тата спорт министрӗ пулнӑ Сергей Мельникова Тав хучӗсемпе тата сехетсемпе чысларӗҫ. Унтан Михаил Игнатьев Министрсен Кабинечӗн ҫӗнӗ йышӗ йӗркеленнине пӗлтерчӗ. Ҫут ҫанталӑк пурлӑхӗн тата культура министрӗсем хальлӗхе тивӗҫсене вӑхӑтлӑха пурнӑҫлакансен шутӗнче. Вӗсене федераци министерстви шайӗнче ҫирӗплетмелле. Малалла Михаил Игнатьев ҫак йышпа Конституцие, саккуна пӑхӑнса республикӑра пурӑнакан халӑхшӑн тата Раҫҫейшӗн тӑрӑшса ӗҫлеме чӗнсе каларӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Канашри автоагрегат завочӗ хулари чи пысӑк предприятисенчен пӗри. Иртнӗ ҫулсенче унта лару-тӑру ансатах пулман. Автобус завочӗсем импорт пайӗсем ҫине куҫнӑран саккассем чакнӑ. Ют ҫӗршыв таварӗ ӳснӗрен тата ҫӗршыв политики улшӑннӑран Канашри завода аталантарма май пур халӗ. Ҫакӑн пирки газ компани ертӳҫисемпе ирттернӗ канашлура калаҫрӗҫ. Канашри автоагрегат завочӗ газ компанисен ушкӑнне кӗрет. Кунта автобуссемпе автотрактор прицепӗсен пайӗсене тӑваҫҫӗ. Ытларах ПАЗ, ЛиАЗ тата КВЗ автобусӗсем валли. Павловскри автобус завочӗ хӑй хаклӑха чакарас тӗллевпе автобус тӗнӗлӗсене Канашра мар, Чулхулара тума йышӑннӑ. Производство калӑпӑшӗ 10% чакӗ. Анчах ҫынсене ӗҫсӗр хӑварасшӑн мар. Иртнӗ ҫул та заводшӑн ҫӑмӑл пулман, анчах 70 миллионлӑх хушма саккассем тупма май килнӗ. Завод производство хӑватне чакарасшӑн мар, ҫавӑнпа та ларура малашнехи тӗллевсем пирки калаҫрӗҫ. Кунта газ ушкӑн валли йывӑр мостсем кӑларасси пирки калаҫусем пыраҫҫӗ. Аталану стратегине газ ушкӑн пуҫлӑхӗсем патне ҫулталӑк вӗҫӗччен ҫитерӗҫ. Унсӑр пуҫне пӗлтӗр газ завод хӑш-пӗр автомобиль двигателӗсен кронштейнӗсене тума пуҫланӑ. Анчах предприяти республикӑран та пулӑшу кӗтет. Калӑпӑр, энергипе ҫӑмӑллӑхлӑ майпа тивӗҫтерме ыйтаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне республикӑпа пӗрле бизнеса аталантармалли программӑсене хутшӑнма хирӗҫ мар. Ларура ҫавӑн пекех газ компанипе республикӑри ытти предприяти хушшинче ӗҫлӗ ҫыхӑнусем йӗркелесси пирки те калаҫрӗҫ. Калӑпӑр, Элара спидометрсем, Строймаш е Чапаев ячӗллӗ завод резина хатӗрсем, клапансемпе манжетсем сӗнме пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Шоклев. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Республикин Общество палатин председателӗпе Алексей Судленковпа тӗл пулчӗ. Алексей Судленков Общество палатине кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗренпе ертсе пырать. Михаил Игнатьева вӑл 3 уйӑхри ӗҫ кӑтартӑвӗсемпе, малашнехи тӗллевӗсемпе паллаштарчӗ. Чӑваш Енри Общество палати Чӑваш Республикин ӗҫ тӑвакан влаҫ органӗсемпе, федераци тытӑмӗсемпе, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Регионӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе тата экономика аталанӑвӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем тавра пӗрле канашлать. Халӑхран ыйту самай пуҫтарӑнать. Уйрӑмах вӗсем коммуналлӑ хуҫалӑхпа тата авариллӗ кил-ҫуртпа ҫыхӑннӑ. Ку таранччен граждансенчен килнӗ ыйтусене пӗрне те аякка сирсе хӑварман, палӑртрӗ Алексей Судленков. Ҫитес ҫул Чӑваш Республикин Общество палатине йӗркелесе янӑранпа 5 ҫул ҫитет. Михаил Игнатьев ку тытӑм республикӑра пурӑнакансене влаҫ органӗсемпе ҫыхӑнтарнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Ҫак эрнере шкул ачисем Раҫҫей шывӗ экологи урокне хутшӑнма пултараҫҫӗ. Ӑна Раҫҫей ҫутҫанталӑк министерствипе эко-юхӑм йӗркеленӗ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ шыв перекетлеме вӗрентесси. Шупашкарти 54-мӗш шкул вӗренекенӗсем акци пирки тӗплӗнрех пӗлме пултарчӗҫ. Ҫутҫанталӑкӑн тӗп пуянлӑхӗ шыв пулнине пурте лайӑх пӗлеҫҫӗ, анчах хӑш чухне манаҫҫӗ. Шӑпах ҫакна аса илтерме «Раҫҫей шывӗ» федераци программи ӗҫлет. Ун пӗр пайӗ – экоурок. Акцие кашни шкул хутшӑнма пултарать. Сайтра регистраци тухса видеоуроксемпе ытти материалсене пӑхма май пур. Вӗрентекенсен шкулта урок ирттерсе сӑнӳкерчӗк ярса памалла. Хирӗҫ Раҫҫейри проекта хутшӑннӑшӑн сертификат килӗ. Урокра вӗрентекен ачасене вӑйӑ мелӗпе шыва мӗншӗн тата мӗнле майпа перекетлемеллине каласа парать. Пӗр хут листи туса кӑларма пӗр витре шыв кирлӗ иккен. 54-мӗш шкулта иккӗмӗш класра вӗренекенсем ҫак тата ытти информацие тӗлӗнсе итлесе лараҫҫӗ. Текех шӑл тасатнӑ чухне шыва ахаль юхтармӑпӑр тата ӑна перекетлеме вӗренӗпӗр теҫҫӗ вӗсем. Ҫакӑн пек проектсем малалла та пулӗҫ. Ҫӳп-ҫапа уйрӑм пухма, вӑрманпа уҫӑ сывлӑша перекетлеме вӗрентӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Аланкина, Анастасия Алексеева, Андрей Спиридонов. Шупашкарта наркополицейскисем 20 ытла килограмм наркотик тӗп турӗҫ. Ку хура чунлӑ усламҫӑсене самай тупӑш кӳме, ҫӗр-ҫӗр ҫын сывлӑхне сиенлетме пултарнӑ. Хура пасарта ҫак наркӑмӑш хакӗ 250 миллион тенкӗ. Ку пӗр парти мар паллах. Наркополицейскисем преступниксенчен туртса илнӗ наркӑмӑша пухса пыраҫҫӗ, унтан йӑлтах пӗр вӑхӑтра тӗп тӑваҫҫӗ. 90 ытла ӗҫпе суд приговор йышӑннӑ хыҫҫӑн ҫак наркӑмӑша ҫунтарма йышӑннӑ. Кунта наркотик кӑна мар, вӗсене хатӗрлемелли хатӗр-хӗтӗр те. Туртса илнӗ чӗркенчӗксене пӗтӗмпех 1000 градуслӑ кӑмакана пӑрахаҫҫӗ. Кунта вӗсенчен кӗл ҫеҫ тӑрса юлать. Ытларах чухне наркополицейскисем саккунсӑр ҫаврӑнӑшран синтетика хутӑшне туртса илеҫҫӗ, халӑхра ӑна спайс теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех гашиш, марихуана тата ытти наркотиксем. Полици ӗҫченӗсем палӑртнӑ тӑрӑх, наркотиксен тӗсӗ те, преступлени схемисем те ҫулсерен улшӑнса пыраҫҫӗ. Чечек удобренийӗ пулӑ апачӗ пек сутаҫҫӗ ӑна. Юлашки вӑхӑтра ҫеҫ хура услам тӑвакан 100 ытла ҫынна тытса чарнӑ. Ҫӗрпӳ районӗнче вара наркополици ӗҫченӗсем нумаях пулмасть 11 притонлӑ йӗтӗн ҫунтарса тӗп тунӑ. Ҫак киревсӗр ӗҫе тепӗр чухне ҫул ҫитменнипе те явӑҫтараҫҫӗ. Ҫак кунсенче шкулта вӗренекен икӗ хӗрачана наркотик сутнӑшӑн судпа айӑпланӑ. Вӗсен хваттерӗнче 450 грамм синтетика наркӑмӑшӗ тупнӑ. Хӗрачасем синтетика мелӗпе тунӑ сиенлӗ наркӑмӑша интернет урлӑ илсе тӑнӑ. Пӗр пайне килте упранӑ, ыттисене вара хулан тӗрлӗ кӗтесӗнче пытарнӑ. Малалла вара электронлӑ ҫырупа ҫак шурӑ вилӗме туянакансемпе хутшӑнса наркотик ӑҫтине пӗлтернӗ. Ҫакӑн пек майпа вӗсем укҫа ӗҫлесе илесшӗн пулнӑ-мӗн. Хӗрсем Шупашкарти шкулта 11-мӗш класра вӗреннӗ. Иккӗшне те условлӑ майпа ултӑ ҫуллӑх ирӗкрен хӑтарма йышӑннӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Игорь Зверев. Ӳнер училищинче Никита Павлов хӑйӗн ӗҫӗсемпе паллаштарчӗ. Вӗсене вӑл тӗкӗр ятпа пӗрлештернӗ. Ҫамрӑк ӳнерҫӗ хула сӑнӗсене пир ҫине куҫарма кӑмӑллать. Паян ҫынсем пысӑк хуланалла туртӑнни куҫкӗрет. Шавлӑ, васкавлӑ пурнӑҫа уйрӑмах ҫамрӑксем килӗштереҫҫӗ. Никита Павлов та ахӑртнех ҫавӑнпа хӑйӗн картинисенче Шупашкар тата ытти хула урамӗсене сӑнлать. Ҫынсем ирхине ӗҫе васкаҫҫӗ, ӗҫрен киле таврӑнаҫҫӗ, ҫумӑр шывне сирпӗтсе транспорт иртет, хӗвел ҫуртсем хушшипе хӑйӗн пайӑркисемпе вылять, кантӑксем ҫинче иртсе ҫӳрекенсен мӗлки чупса иртет. Никита Павловӑн тепӗр уйрӑмлӑхӗ – вӑл фотограф. Ҫавна пула нумай ӗҫне сӑн ӳкерчӗксем ҫинчен сӑнласа илет. Кашни картина фотопленка кадрӗ тейӗн. Ҫак ӳнерсене эпӗ хам пӗлместӗп, пӗрремӗш хутӑн пирки илтрӗм, анчах унӑн ӗҫӗсем мана питӗ килӗшрӗҫ. Мӗншӗн тесессӗн вӗсем чӑнах та питӗ илемлӗ. Вӗсенче ӳнерҫӗ хӑйӗн чунне уҫса кӑтартать. Хӑй художникӗ интереслӗ ҫын. Анчах та вӑл хӑйӗн пирки сахал питӗ калать, мӗнле вӑл ӳкернӗ, мӗн тунисене. Ытларах эпир хамӑр картин ӳнерсем ҫине пӑхса ӑнланатпӑр вӑл мӗн каласшӑн пулнине. Ӳнерҫӗ ҫак курава 3 ҫул хатӗрленӗ. Ҫамрӑк автор хула пейзажӗсене савни сисӗнет. Нумайӑшӗ курман япаласене палӑртать. Вӗсене ҫутӑ тата ӑшӑ тӗссемпе сӑнлать. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Олег Якимов. Пысӑк спортӑн ҫӑлтӑрӗ пулас тесен мӗн пӗчӗкренех тренировкӑсене ҫӳремелле. Ҫамрӑксене тата вӗсемпе ӗҫлекенсене хавхалантарас тӗллевпе паллӑ хоккей тренерӗ Анатолий Тарасов 1964 ҫултах «Ылтӑн шайба» турнир ирттерме пуҫланӑ. «Ылтӑн шайба» спорт ӑмӑртӑвӗ ҫеҫ мар, пулӑшу проекчӗ те. Ҫавна май Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче республикӑри тренерсем валли ятарлӑ семинар иртрӗ. Унта вырӑнти тата Мари Элти 38 тренер хутшӑнчӗ. Программӑра пӗчӗк спортсменсене мӗнле хатӗрлемеллине вӗрентекен теорипе практика урокӗсем, тренировкӑсене йӗркелеме хӑнӑхтаракан занятисем. Ҫакӑн йышши мероприятисем федерацин Атӑлҫи округӗнчи кашни регионтах иртӗҫ. Пӗтӗмӗшле 400 яхӑн тренера пухма палӑртнӑ. Пермь хулинче ҫак кунсенче баскетболла выляс енӗпе Раҫҫей Кубокӗн иккӗмӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. Унта Шупашкар хурҫкисем баскетбол команди те хутшӑнчӗ. Виҫӗ матчран пӗринче пирӗн команда мала тухнӑ. Халӗ хурчкасем Раҫҫей Кубокӗнче хӑйсен вӑййисене вӗҫленӗ хыҫҫӑн Суперлига чемпионатне хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Юпа уйӑхӗн 12-13-мӗшӗсенче вӗсем Саранскра иртекен тура хутшӑнӗҫ. Рускон Мордовия командӑпа ӑмӑртӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.